Ah, madame, il dit que je ne m'impatiente pas. Il en parle bien à son aise, le bonhomme. J'ai du mal à croire qu'il vous en coûte tant d'attendre. Monsieur, c'est par galanterie que vous faites l'impatient. À peine êtes-vous arrivé. Mais vous vous trompez, reine de mes jours. Un amour de votre façon ne reste pas longtemps au berceau. Votre premier coup d'œil a fait naître le mien. Le second lui a donné des forces. Le troisième l'a rendu grand garçon. Tâchons de l'établir au plus vite. Ayez-en soin puisque vous êtes sa mère. Trouvez-vous qu'on le maltraite? Est-il si abandonné? En attendant qu'il soit pourvu, donnez-lui seulement votre belle main blanche pour l'amuser un peu. Tenez, petit impatient, puisqu'on ne saurait avoir la paix qu'en vous amusant. Oh, cher joujou de mon âme, oh, cela me réjouit comme du vin délicieux. Quel dommage de n'en avoir que rôtir. Arrêtez-vous! Vous êtes trop avide. Je ne demande qu'à me soutenir en attendant que je vive. Mais ne faut-il pas avoir de la raison? Oh, de la raison, hélas, je l'ai perdue. Vos beaux yeux sont les filous qui me l'ont volée. Est-il possible que vous veilliez tant? J'ai du mal à me le faire suffire. Mais je ne me soucie pas de ce qui est possible, moi. Et je vous aime comme un perdu. Et vous verrez bien dans votre miroir que cela est juste. Mon miroir ne servira qu'à me rendre plus agressif. Oh, mignonne, adorable. Votre humilité ne serait donc qu'une hypocrite. Quelqu'un vient à nous. C'est Monsieur- votre valet. Monsieur, pourrais-je vous entretenir un moment? Mais non, allons. Maudite soit la valetaille qui ne saurait nous laisser en repos. Je n'ai qu'un mot à vous dire. Madame s'il en dit deux, son troisième sera son congé, voyons. De commune, à 7 heures. Hormis mon amour, qui est extraordinaire. Mais à propos de mon amour, quand est-ce que le vôtre lui tiendra compagnie? Il faut espérer que cela viendra. Croyez-vous que cela vienne? La question est vive. Savez-vous bien que vous m'embarrassez? Mais que voulez-vous? Je brûle, je crie au feu. S'il était possible de m'expliquer si vite. Mais je suis du sentiment que vous le pouvez, en conscience. La raison de mon sexe ne le veut pas. Oh, ce n'est donc pas la retenue d'à présent qui donne bien d'autres permissions. Mais que me demandez-vous? Eh bien, dites-moi un petit brin que vous m'aimez. Tenez, je vous aime, moi. Répétez, faites l'écho, princesse. Quel insatiable! Eh bien, monsieur, je vous aime. Lorsque nous nous connaîtrons mieux. Madame, quand nous en serons là, j'y perdrai beaucoup. Il y aura bien à décompter. Vous me croyez plus de qualité que je n'en ai. Et vous, vous ne savez pas les miennes. Et je ne devrais vous parler qu'à genoux. Souvenez-vous qu'on n'est pas les maîtres de son sort. Les pères et mères font tout à leur tête. Quant à moi, mon cœur vous aurait choisi. Dans quelque état que vous eussiez été. Mais il a beau jeu pour me choisir encore. Puis-je me flatter que vous êtes de même à mon égard? Madame, quand vous ne seriez que Perrette ou Margot, quand je vous aurais vu le chandelier à la main descendre à la cave, vous auriez toujours été ma princesse. De si beaux sentiments puissent-ils être durables? Alors pour les fortifier de part et d'autre, jurons-nous de nous aimer toujours, en dépit de toutes les fautes d'orthographe que vous aurez faites sur mon compte. J'ai plus d'intérêt que vous.
à ce serment-là. Et je le fais de tout mon cœur. Votre bonté m'éblouit et je me prosterne devant elle. Arrêtez-vous. Je ne saurais vous souffrir dans cette posture-là. Je serais ridicule de vous y laisser. Levez-vous. Voilà encore quelqu'un. J'aurais à me parler, madame. Me voilà-t-il pas? Mais monsieur, il faut que je parle à madame. Mais mamie, revenez dans un quart d'heure.